Tumonga madi tharik thana sakhrabat haujikti yum masida tolena madi lucia do makhoi ani khakta do manga hauri tolendi masag ngamdabani mapi ya do susuta aduna do makapjari lucina tolena kapli bado thamjinjar I ibung kari tawragi kari gi kapli bano abuk mahakti matam yaudana lairam ne tin khrabani masida kari gino thoine na thawai nungai taba uliosibo tolen suma piya do kaithok saraga Lucy abuk ado yam nungsi khraba bokni ai khoina angang oiringai dagi abuk na kaya do luna taw sirakpa adu bunga sidi mahak ado taibang pansi thaduk lamlaga satkreko asi haiduna tolina do mapi yado amuk sadum tari Lucy na pharibu mahak su mahaki matam yaudana lairam linda tin khrabani hingori ba ai khoi miyamdi ai khoi gi tawga daba thawdang kaya leibagini ngasi phawba hingra leiribasi ai khoi su nongma natraga nongmadi mapu mahaki mahan famda adumak hankhiba haibse masana tabani bu ashum nangangnari ngai mapa lomdagi samjaina amuk lakau kori oza maiba tole leibro tole na su mapi ta na kapsara mado taithok laga adumak losiga makhoi ani adu mapa lang thokle oza aina laksari basi oza gi mafamda kari gamam ta hangjegi haiduna lakpani angarang su laksaramani adum ngasi lakli basiri ai khoi gi pabado ngasi na amuk soro lon bado pungpha phakri aduga amuk menman ta daba ngasi nonga lakpadagi ai khoi singa wari sanabasu kaya inhi nungai yadi mahaki mite ai khoi asi kari gumba akiba sektam pura miyoi gumna uba mali tolena samjai kakhalo Jori makhada sumak lepaga leibado nungaiti mangol sida phamula wari wotai kari sanaba yaba haibado sanasi samjai su kakhalakli mangol da fida thari bado madu da phami tolena ayang ni yengada ba pum namaksi nakhoi gi magi sura siloidri banina sura loidri phawdi yumlai oiba sanami hiado amuk hana kausan ba haibasi yaga da banatido madu tawdrabadi ai hak pangal thunga yengma ngamdri warabasi wana Surat yaudri phawdi nakhoi khanglo surat pa yaw khrabadi ai khoina tawgadabado phajana tawrasi ashim na wari kaya sanara matung samjaya dusu tolengi masag ngamdi haibaduda yumna chalurasi haibado ngamlamdi mahak su adu mamagi surat yaudri phawdi warabasi wana khangge khan mayum mai kai tamna adu maksat khirami amaromdana kamdauri fat khidraba tomala do wakhal khantha dabi ngasi gi numit azida mahaki oza tolengi mayum dala ami matam da samjaya dudi tolengi mayum da satkibado halak lamdri mi leibro leirabadi amukta thopiro samjai gi manaw ni pa do thore I ta tomal kari leire hekta kakhat piro tomal na aina lakli basi ai khoi gi mama tol hando ma ki haksang I phiomado hangba lak ibani Asi haiduna tomala do mangol da kakhalai thariba fida aduda phami sai khoigi pabagi matang sidi angarang nama muk ngasina mamuk tawi ai khoigi ta de samjaya do amai ba tolen unarugani haina sathibani ngaihak leirabadi yaurak lagani samjai palakpada tomala do wakhallama khanglang lakpagum adudi ai sathibana pharagani angai khuda lakpada sungairi ngaihak ta phamu kaidorobagi Tomalgi masasi kariguma madi tawrabani apuna ba amana pubagum mamangi matamda maiba tolhan tomalgi amadi chawbugi thawai mirelasi thamai khibduna maram oi saning man badagi tolhangi mayu masida lakhibani aduga amaromda samjaina tomalam di sawbasi yamna thina foi haibado maram adugi wadi makhoi gi mungungi miyoi singasida karimata sum tamkiba leiti tomalna atudi salagi naukton ayhak hausik sa laudrawadi ngehak leirabadi thaba amagi kawlak lagani ai sale awahai kaya si hairam laga tomala do para adumak satkri mahagna thongal tholakpada samjaya do thongal adu de hek thengnaruri samjai di karimata haidi mamin adu khana tomala du da yengi tomal di mama ya do lutharaga adumak mayum yauna bagi damak khongthang thuni yangna thangduna adumak satkri masi mi phatasi masi laklibasi kari maramgi oirabano nang numit ama soidrabani ko nahangna fataba tawkhibadu gi maramna napunsi suppado aina kaidonungda fana khaloroi dabani
wahai kya se hai samjai adusu parapra mayum da sangkirami asum na matamdi haukibana numit humni gi matongni tolena dunga siri masado khara phagalakli tomung adusu mayum da halakli adubu tharik tha adudi mapam da mama laikhidabagi kari karino thaba inkhang singi laikhri tolena don makok lumba sikpadum khara phagalakbaga wakhal mon mon khanba hori ai kok sikpal lumba su khara pharakli adudi ai goja sana jawi manakta hektamak setpana pharakadra ima swada satkiwa mai khuda ima halakpa faudi ngairagi ima halak trabadi ai ni hektamak hatu atu setpa haibasi nungaigadaba mandi paba ima da bukari numite lakadabano tumbungna ai bungo nama adu aina sum khanbada anabu kisra loiji faubadi lairakadaba malido nang bukari hainingine namada hainingba wa lairabadi aingonde hektamak hairu ai shohre numida ngasi satkadaba lei numit nini humni di asi famde laitaba yadaba ma leiri lushina paba tabro paba ibung asak loiri sak satho asilao ngaihak leirabadi thaba inkhang mayam su sanagadaba leirangbani lao paba tomonga masung tolena disu sak sanabagi damak sakhumda sangai wa ma khangning singai lucy bo yengna lucy ai ngasi di sak sadringai da kariguma thabak ama tawgadaba lei haujik tada ningsingai ngasai makai kaururi ado ai gi sak saruk asi kublaga thamlambo ai thabak ado hana panglukhigi wa si hairam makha ta aduna ado mak tolena do mamanglom na prap thokri lucy shu ado mangai ngaksana ne yengdun lehawi tumunga du di sak sab hawkhri tolena do prap thoklei aduga makhogi sumang matol du de lepi mama ya do nongpok oli aduga masil da karigumba lairola masolei mahanga saksaram dagi soli basi atai marangi nati mahaki poklakadaba masa si asoi angam yauduna bagi damak mahangna thajaba ama oina saksa mangda lairola si solabadi mangonda mama amagi misai thiba sei khiba mayamado kokani hayasi mahaki aseba thajaba ama oirami marama sina mahak ado laishon tinson ke yada sonma loira matung mikup kharagi matung adumak sak saba sangai asum tawna makhoi imung manung ado sak insang ado hauba oktaba thidabi hara okta yamna adumak saminarami asum nana kamdauri tamya thel kholdani ngarang hanasi mamangi matamdagi khullasi khulakpi gi mayumda pukok oina thau puramba nipa makhoi ahom ado khulakpi na sai khibidagi khulakpi na makhoi gi phamado lauthoki badagi khulakpi gi mayumda amuk hana lakhidri ikaibana mamai singado mapal thoka phauba ngamkhidri adubu thaime yadudi hanagomna adumak nupi pukok oina khulakpi gi mayumda thabak salami ngasi gi numit asisu ayuk aduda thaime yadum sangan saraga adumak khulakpi gi mayumda thau pangbada satkirami iyum asida malia ado mathanna tlehawi sairi balukhak segum singadum sengba loira matung mangola duda faksang ama tharaga adumak phami sairak asida mazaru adusu pra malia hoi gi mayumda la ami ita malia ita sak sarabro maliana ita aisu ita hoyomda laki tawram libani sak sabo kuidri ita de sarak labro mazaruna aisu sarak pada ngairi ye adu ita ga kariguma tana daba yadaba amalairi madugi damak ai saksa thokpaga hetamak hathu selak labani maliana karino itana tana jahari wasibo lao phak aside phamulao para ka khalai mazaru do aduga maliana thariba phak sangadu da makhoi ani yadom puna phaminai mazaruna o ita malia aina lakliwasi atai karigi sunateda aina fisakol da sariba phiadogi langsak sakadaba taring ado ngarang na hanasi tektana yadadana lairi mamangi matamdagi kayarak semlabani aigi taring do adubu yadri langsak sakpada mangam salu yadri adubi damang itaga khanagi haiduna laklibani nakhoi gi taringa laibra haibani lairabadi matam khara khajikta sizin narugi maliana adugi oire koita nahanwai ai khoi mana phi saringai phisa ko lairingai da akhoi gi su taring lairambani adubu hawjikti laikhiri ai khoi gi taring ado kana dnomadi pitogi gum tawbani ai bu ningsing mangamdre ta ningsingi ita lusina lairingai da mahaki sina nabagi damak mangona thamkhibani makhoi da soidna lairangani ita mazarona adudi ita kamaina tawsige
ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯨ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯏꯇꯥ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯅꯥꯃꯇꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛ ꯁꯥꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤ ꯆꯪꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯪ ꯀꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯋꯥꯈꯣꯜ ꯃꯤꯟ ꯈꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕꯅ ꯏꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯪꯉꯣ ꯅꯥꯄꯤꯌꯣ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯡꯏꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯟꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯡ ꯊꯝꯃꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯡ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯨꯀꯥꯏ ꯆꯪꯒꯗꯕꯕꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯏꯇꯥ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯏ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯖꯩ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯌꯥꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯦꯡꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯃꯔꯤꯒꯁꯤ ꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯟꯊꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯇꯤꯜꯂꯥꯏꯈꯨꯝꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯔꯤꯒꯁꯤ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯂꯨꯝꯃꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯎꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ
Sangusi lao. Ai thanda sanglabadi amuk wakhal lana khanthi batari. Majaru ga Malia ga se. Sumanga somda. Karino masamugum tawri. Sangusi lao. Mahaki marub ahum adugi manung. Marub amana hari. Iyare. Nang sangro ko. Nahan nang nakhulgi pukri sa oduda. Lubadagi. Wathok ama thokadabado. Khajik tada ngai bani. Malayana khamadagi thoktabani haibado. Majaru gi mafamdagi loina maktarabani. Iyare. Nang sango. Nang na thana changba talabadi. Salasi lao. Asi haiduna larngam gi makhut ado. Khudang paiduna singi tawi. Larngam na. Hiroi to. Aisu phatana khankhiba tare haiduna tawbani. Kaidogi tandoino. Phare. Nakhoi aigi tungda atomak lapna di nara uko. Ai hana hetamak mang tharaga sangagi. Asi hairam laga adomak larngam adom paraprap sanga I. Sumang matol lepi. Aduga mong hadana ningam daba amagal loinena. Malia bu kausira I. Malia dusu fat yang thura I. Larngam ubada mamit khani yangduna adomak haine daba amagal loinena. Masil murum sonduna adomak mamai laithok hirami. Larngam na. Malia. Nang aingonda waroribro. Aina hairibasi thamoi sengnani. Mamangi thokiba thawdok singadudi. Ai ta sengna nahaki na famne lankhri. Matungda amuk han. Ai aduguma fataba thabak ado tawkhraroi. Ai bo amukta thajabiyo. Ai nangbudi thamoi sengna nungsijakhibani ko. Nangna yarabadi. Ai bo amuktangdi. Wahaya si hairakpaga. Malia ado asawa amaga loirena khanglaw lawra I. Yare satikro. Ai nahaki nagun chapchana khanglabani. Ai bo amuk hana kai hobiraganuwo. Sakro chalo. Natrabadi nahang aikhoigi mataklabadi. Khudong thiba soidana taragani. Sakro chalo. Larngam adusu masado afing afai oi. Amuka haijara I. Malia. Aina hairibasi thamoi sengna haibani. Ai chatlagi. Adubu nahangna karigumbada. Aibu thamoi sengna nungsibiraklabadi. Aigi famda amuk hana halakoko. Ai chatli Malia. Ngasidagi nahaki nafamda ai sak amuk hana ularoi. Asi hairam laga adomak larngam ado ningamdaba maithong puduna thongalamda prap thokri. Majaru na Malia da. Ita. Karino. Nang na hauzik haikribado. Kanmandro nang na haribo hayado. Talibo ita nang sidi. Mahakti nupani. Ay khoiti nupijani. Nupa haibasidi tawida ngamani. Karigumba nahang na hauzik haikribo waduna. Mahang ni hena amuk fatana khalam labadi. Kamaina tawdoino. Malia do wangangdi. Taring ado samthokpa loiram laga. Imungda adumak prep sangkri. Majaru adusu. Matagi matawaduda. Yamna saukramali khan. Matabu temjin basangzara I. Amaromdana kamdauri. Khulla sigi nupa pukok oiramba. Makhoi ahom mado. Ngasisu adumak makhoi ahongi manung khara aholoi badugi mayumda pulami. Makhoi ahom mado hidak thaktana ngaurang tawraga adumak lairi. Handak marak makhoi na tawrak libasi. Hana afaba thabak tawram labasu. Haujikti thaimaya madi. Khulakpi asigi mayokta. Makhoi ahom ase liap nabagida makhonarami. Makhoi amana hari. Ita. Ai khoi haujik kaidobu tabano. Ai khoi na silluba thabak pumnamak maithi khrabanina. Khullasi khulakpi. Nahak pudi amuk tangdi. Ai na singnaribasini taw. Mahak amuk tangdi hairibasini. Makhoi amana mu hari. Yareda. Mahaki diarai banini. Thaimai haibanu piyado. Maduni. Ai na singnaribasi. Mahaki masado. Matup kaklaga hala fauba. Piloirabani taw. Amana amu hari. Madu pumnamak ado. Ai khoi na tawruba yaba nateko. Ai khoi na kariguma tawrabadi. Nahaksu khangidana. Mamangi matamda khulasida. Pukok oiramba. Paiti de thokhibado. Mahaksu apang thangna tawrubadagi. Pukok oirambadisu haido khibanatro. Adu khakta natti. A khullasidagi haujikti. Sibra sanglibra haibado. Menman tadana mangkhrabani. Adumna tawba yadi ko itaw. Adumna tawrabadi. Ai khoi ahum ki manu amana ba tawrabasu. Pulap senaragadabani. Adugi mun hai singna lalong ama sinsine taw. Phatrabasu singna phataba haibadu oigadabani. Apang phat haibadu kana de taw. Makhoi amana mu hari. Nahangna haidibadusu yamna summi. Adubu karino. Ai khoi na haujik khulakpi gi mayokta amadi. Thaimai gi mayokta. Ai khoi na tawba ngamgadabasi. Nahakisu wakhallo na puthorau. Makhoi ama aduna mu hari. Aina sum khanbada.
ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅꯕ ꯆꯪꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯧꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯁꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥꯅꯒ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯅ ꯄꯨꯡꯈꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯣꯁꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯤꯜꯗ ꯈꯛ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯃꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎꯃꯤ ꯏꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯊꯔꯕ ꯇꯧꯗꯤ ꯌꯨꯅꯒ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯅꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯇꯣꯍꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯜꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯅ ꯃꯔꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯣꯔꯣꯜ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯅ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ
Panthadi pelado, asawa na masado, fataba ngamdana adumak per masanupi gi manakta sensilai. Aduga masanupi tharema gi mangak samado, tab law na mitli. Faglanga panana tharemado, mangak samado, mama aduna kana metkri. Aduga pelado, maya adu krak si masil dasu, masanupi tharema duda, mamit khana yanglaklaga, asum na hairi. Kari, nang magna aigi mayok telepa, aigi sanupi oirapsu, nahakpudi ay nahatok pangangmani. Nangonagi henba, aigi sanupado, madusu adumak hangutak na mangkrabani. Maduda karigino, ay na isanupagi laman kumloyabasi, nahang na karigumba, kulapi mafam da hayduk labadi. Ay bu fati hayno ko, ipok tigi pokturak pa isa oirabasyo, nakpu ikot pe na hat kadabani. Nangak samadu kaklaga sagaydi yalaga thamgadabani. Aduga na sado, makak kaklaga hato kadabani. Madu ngamdraba, ay paitigi mama pela na trabani. Asum na hayramlaga pelado, angaubi amagum masamana ifa fakhay adumak imong tamna prap sangkri masanupi tharay mado angak pa amagaloinina mihulladom dangdang songi mahak sunga sige matawag sida mama sita singna apu naba amana pugum tawri haibsi khanglami wa kana ngangadabado aki ba madi pokli mangol gi kasinduda tasinduna adumak kapaga laisari tharay mado matamna haujin khibana haujikti Numit asigi numidang wairang matam haibado waisilakli mamli tauri akoy basida numidang wairam da sakta batil kang mayamado sangu khongbagi makolna pongni nilli karong gi mayumnani karong dong asigi numidang sida mahakari gumba mahang na haija singjari ba mahay mayamadu gi marakta mahayama sanging tauna bagi damak thaurang taurami ai rang si sanging gaduri ba mahayasi masiba mai paklabadi Kariguma kulasida, awana kaya tarak labasu. Isam samna, sagol thauba, makok yaudaba layado, amok nauna sapong labasu. Ay ne kajikta oirabasu, tengbang mangamgani, natayan mangamgani hayosi, ay aset patazabani. Ay na haisa kriba mahayado, ngasigi numisila sanging taudaba sunyamak yadabani. Taibang siyama po, nahang nasan birabadi, nasana na ay natawsaribasi. Kajikta pauba soyan biyaganuko. Asum na hayo na karong ado, mahaki laiti na do sanging tauda sangada palam singado puthurakli. Aduga, mahaki nupida su wara masisinaram, makoy maningi warak adomda tapna sangi. Numidang wairam mamli katawani, makoy warak sida, kariguma saminamadi, masada adomak fangami. Hay na balay, numidang wairam matam yauk silak labada, amadi amamateng matamda, warak haybasidi. Laitin mati fongi, laitin fataba kayasu saktagali haibdo maduni. Masipum namak asi, karong di loy namak hangi, adu mahak madugi maramda, kaya hena tawag sarodi, masada sa mga ngamloroy da basi haibagi wakalda, adu makhalagali rami. Ay kwa warak wapal maya asida, hek tamak kongrais na famlagi, adu ga ay mahayasi, sanging tawag na farida. Mamayado, makha awang, nongpong nungsibado, hana yengi, kanasu lakpagi, mami udrabada, mahaki lagi potam singado, mamang latil, aduga lai khoirambado, hauri. Masil da, lairol dulon kayasu, liapalait na soli, paniam na sang na soli, mahang na soli ba, lairol tilon singado, mamay tangdadi, lairol amaswan baloykri, lairon ahomni, mahang na swan gadabasi. Kaya di sangkraba lairol no, ay na soli basi. Mayek singa sinamarolama, kok tum ngawida, hek yengbada, mamay mapok hangdabugum tawriba. Masada sor sang na hontazi, aduga, ani suba lairol asangbado, swangadabagi, honari. Asum na tawrpadani, iba, haidana, mahaki masad hoibi, mahaki masanupi apis sakado, makholhaw na laudana, mahaki manaktam, gorong sinsalai. Ihan badadi karong ado, kang prekang na masado, tusumi. Karima tauno sidi. Isa pikpasi, ay nilay khoiram di basitam, sensilak laboy ko. Ay biyama, namukay daw rabano, ipabukari o sige. Ay natawi basidi, angang dilay na, ahan pao sang mayari ba, asuki matiktam tikrabalay hayado, o irigani. Ay nupi, nang buta dabra, angang siyamok talok sirla. Montong na kudong tiba piyom haibado oiri, ay di kamdaw sige. Asum na tarap labada, karong madudi, mahang na ahan baswan kiba, lairo lado, matik muyay kanba,
lairol lama oibani amadi mahang ngasi sangeng tauribasi lubadagi luraba lai miyamgi maraktagi lai amani upai leite mahaksu phana khang haijarabasu kanma ngamkhiri masanupi apekpi ado mapa lai khan mapa adugi mamangda budon masama thalibado madugi mangandani mapa bu urabani haidina sensilakhibani mapa adugi manak yaurakpada karigumba nungsidoi karioi tauba sapu akanba amana khangaudra masanupigi masada khangthom thumjinkhri masanupi ado ima kauba nangdi masadu phana sangna paithoi aduga warak aduda pallaga laikhri wasama yamaduda angang ado pallaga lairari gyan mangli angang ado tumine laikhri mamai mamit ado taifeta na musalami Karongna su panthadi pakat pa amaga loinena isa thoibi isa di sibadari kari matawno sidi wahai kya si hai masanupi na palliba warak adomda parap chensila i oh kari matawno sidi angak paniko mapuna hakinong nam kolasi panthadi masanupi warak ta pallibado lauthai angang masaga oibani masadu su tayang li adu magna masanupi do lauthaba matam sida masanupi adudi mamai mamit adu pungmumu asibaga pangkak oiri mihul songlibra haiduni yengi adu mihul adu chonglamdri mihul adu sabliap khibagum masadu sabung laudun leirami kari matawno sidi nupi nangmu tabra nangmu tawribasi karino nangmu saksindribasi karigino asumna hanjin mahakna kanna laudu taharabada mahaki nupi shamla adasu pakat pa amagal loina chakhungi thabak tawrambado langthok lamlaga dumak maning thong adom senthore i uri mapurebna warak wakhong aduda masanopi adu koduna tengthana oina kaplibado mahak su panthadana adumak mapuroebadugi manaktam sensila i karino angang sidi pataw karamnano aigi nakta hausikta sanarga leiramani masibu karama serta satkribano kamdawribano sibo mama adu diyamna pakhatkri lawai lutongi samado chap yongi masanopi gi khanmada amukse pakhatli aduga mapuroebasina mangona amuk tainarakadra haibigi mawongda ayamna pakhatli Karongna sisu mahaki mihul fatabamati adumak leibani Karongna wangang bathokti masanupi asibagumna sating tinglabaduda munni yengdun leirari simlana tabra isanupi asi sumaina tawrabadi yaroi lao ibong tamna pusalasi natraba isa asi thawai mangutari asumna Karonggi makutagi angang masado mahaki nupi simlana tapairaga mulli aduga prap senthorakli Karongna adudi adumak warak aduda mangduna wakhal lamada tauduna malang palamada lairami masadu di thak niktana lairibani simlado panthadana selakpana maning thongadu phagduklaga makhoigi mangolgi phamen mapa aduda faksang ama tharaga angang masado makok nongpok olagi hifalli angang adudi loiri di he adu pungloi loiragumani mamai mamito musali masil maya asu yengwa yadri kusu kume loina makmangli taifet tare ngang ado mihul thaul suri simla adusu masa kaina batari khan mahak adusu mama oibigi saptragai ba phiamda masado bu yengna o khonge ka ba i kari matawno isanupi na tawribasi kari matawno he mapui bungo nahangna sandirabadi isagi thawai mirelasi amok hana hanjanbiyo asi haiduna simlado o khongai kappi amoromdana wapal manak aduda Karongna adu wakhal mangduna dumak mangduna leirambado thangnam mikupta masado afing afai oi kariguma nuksir asabana phuzalai madamaduda mahak adu ngasaiwai mangduna leirambado taibung wakhal khanglagla ami karino haina tawribasiri oh ikuttagi sanupi ado kana sumi mamana laukibagum tawkhibani adudi aina kauduna sanging tawba horamliba sanaba horamliba layasi masigi waroi sinamadi masi amuktang loisilamdawdi yaroi dawri asi haidana Karongna ado prap masadu thak ni khai mahakna hana phamam aduda khongrai sana phamthakri adugu thunamak loisanbagi lairol ado solami ngahaki matum mahakna yekai ramba layado loisanba loira matum mahakse khongai thuna adumak mangol tamna maning thongadu faurga senthora i nupi kari matawno aigi sapi asina tawribasibo asi haidana Karongna ado prap sangi aduga mahaki masanupi hibliba nakal aduda khongrai sana pham masanupi duda mapi rasen yengduna leirari upai leite mahaksu ngai hakti taibang wakhal mangi masado siragani khan ngai tabana masada pik thali
matam asida Karongna do pairaki lauksing ama mapu mahanga sanbibadagi laammi ashimna tawrabadi kari tawgani haikiba mamangi matamda aina paakhiba lairik aduda mayek sing yawani ko nupi nang angang asi senaramo ai thabak tawgi pantharawdi saasi thawai miral mangba soidri asi haiduna prap Karongna do mahaki katamna sangkhri aduga mahaki khudai matek ahanba ama lairibado asang masugi ama lairibado para buthori khudai adu puthoraklaga masanopi gi manakta amuk khonglai thuna senthora ami panthadi masila lairo son khudai matek aduda thupsilaga thama khudai matek adu sangna tingthoi aduga masanopi adugi masada koktagi ton phau thungnabagi dama kupsankhri mapuroibana tawu matawasi ubada shimla adudi mapuroibagi masaduda pop phuduna tengthanoina kapsari karino nangna tawdibase isanupiji serious-ira nangna tawribase karino aigi sa siba yaroi aigi sa piyo asumna mahaki nupi asina kana kablaglabada Karongna do sor sangna honthasai aduga mama nangbu ngaihakta ngai khuni nahangna adumna pakhatlabadi hauzik siraba matam asida karamna tawbani aina tawribase isanupi sire haibanati aisu aina khangja haijaba ama laibana isanupigi thawai mirilasi kanba ngambra haibado aigi angami thakta hotnabani nahak tumina ngai hakta layo wa nganglakano aina tawdriba thabak asi munna de yengo ngai hakti sanupi asi asumna thamdrabadi yakhiroi nahak ta suaina phajana sinaramliba natra aina ngasi sangeng tawdriba lai asi matik miyai kanba lai miyamdagi khwaidigi matik miyai kanba amani haibado lai asi phana sijinnarabadi khullasigi awana taribasi maset khrada oirabasu aina ngakthokpa ngamgadribani nupina haksidiko wakhallon thokna thilida asumna mahaki nupi aduda onsinduna wa ngamningai mangolgi famenda phak tharag heballiba masa nupi ado phuklaun hawgalai masada kupliba khudai matek adusu masa pumbado loina makupsali aduga masa nupi do masak masati udi khudai gi marumduda adamak phuklaun hawgatlaga sapting tingduna leptuna leirami Karongna amadi simla do khangpre khangi Karongna nupi ngaiko ai tawgi yam karigi pakhalibano ai leiribasiri ai Thoithoibi ipagi dina haktani ni karigino nahaki taibang haksang asibu thaduklam aina sanging tawribadugi mayaina nahaki thawai mirelado mapalang na sen songna sanaribadi ipa lakli ipagi nakta isagi thawai mirelado ku kaurabani se masilenganuko ipana tawriba simak nang yagadabani asumna hai masiladuda mahakna khangja haijaba leiwada soli aduga khudaina makoktagi ton phawgub iba sapting tingna lepga leiba masanupi apisagadugi manakta sangsilai masapun makupleba khudai matek ado tapna singthari haujikti uri masanupi ado taibang manri sakpa madu ikai masak masadudi hanagumna ngauraga nungsibado oiramdri mamai mamit ado pumumui maitan gummani masiladusu lekrak satgumna tawri aduga mamit aduna musin muraga leiramlibado ahandu ubada Karongna do masaga malodri khangpre khangna masadu tung hana longkhrak longna tui simlana sangsindan mapuroibado hugatpi karino papa nasan piasina tawribasi yengo maki masamasina karino Karongna do mamit adu noiduna amuk yengai miku khragi mamangda mahang uramba akiba fanglaba masanupigi sakpamado adumak uri adu masamadudi loinamak chapting na yungkhatli kari matawno sidi aigi sanupi asidi magi thawai mirilasi thokraga atopa kanagi thawai mirilamuk sangaklaba jatno lu tawrida tawribasidi